Ou te faatalofa foi le maimoaga o le tatou nuu nei foi ua tatou feiloai lenei aso fou e alo maia i oo se faaopoopoga o mea na tutupu i Samoa. E muamua atu i tatou tala mai le faalauiloa a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea o lo o taamilo nei i lona vaiaso mulimuli nei i le motu tele i Salafai, ua folafola e le Taitaifono o lea Vaega Faaupufai le Afioga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith. Pe afai e toe pale mai le taitaiga o le Malo i le maea ai o le faiga palota, o le a toe faafoi le tofi o Saleaula faapea nisi sui faaopoopo i itumalo, le gata o le motu tele i Salafai faapea foi i Tumua nei. O se faaopoopoga lenei. Moemoe le tatou aiga a tatou toe foi i totonu e faataunuu lava. Aisea? Ua le manao le isi vaega lea na matou faatasi e faataunuu, ona e i ai foi manaoga a le isi aualii i te i ua pauu i le palota. Taimi lenei, tautino le taimi lenei, toe faafoi le tofi o Saleaula. Faapena ma le tofi fou o Faasaleleaga Nu.3 le mea o lo o i ai Sapapalii, o le malae o le talalelei, tuufaatasi ma le malae i Safotulafai, ia o lua o latou tofi mo le Nofoaiga lenei pe a aulia le ola ma le malosi. O Upolu, ia, tofi mo Aiga i le Tai, na ona faalupe lava o Aiga i le Tai o le feagaiga. Ia a o lea e taai faatasi ia Upolu ma Savaii. Lea ua filifili e ave se tofi mo Aiga i le Tai. Ia faapena foi ia tofi o Nofoa Tu Taulaga. Ou te iloa o le toatele o outou a outou o atu na e i ai nisi o nofo lisi po o ni fanua ua fanau i le taulaga mai Vaimauga 1 o le Vaimauga 4 ma Faleata 1 o le Faleata 4. Ua te i lava ua tatou feomai ai i ina, ae le o tatou ni tagata Vaimauga ma tagata Faleata. O lou faasinomaga o i inei. Ia, ae ave pea le avanoa ina ne i te i ua le toe i ai se isi e fia foi mai i le tatou nuu, ia ae nofonofo ai i tai i le mea le la. Ae ave le avanoa, e mafai ona e alu i le palota, e mafai foi ona e palota pe a e filifili o le a e nofo i nofoaga tu taulaga. I nisi o tatou tala mai le Faamasinoga Maualuga, ua tulai i luma o le Faamasinoga Faaitumalo le Susuga Liu Feluailii ma Sose Fareni, o lo o tuuaia i le faaaogaina lea o ni tusi folau sese ma le faamoemoe resitala ai mo le faiga palota. I taualumaga a le Faamasinoga Faaitumalo na talosaga ai le itu a leoleo mo le faasee atu o nei mataupu i le Faamasinoga Maualuga mo le tagofiaina. Na talia e le Afioga Talasa Saaga Atoa le talosaga ma ua faatulaga i le aso 28 o le masina fou e tulai ai laua nei i luma o le Faamasinoga Maualuga. Ae mo Silia Lemi Sagote, o lo o tuuaia i lona taumafai lea e faaaogaina se pepa fanau o se isi tagata e resitala ai mo le faiga palota, ua ia teena moliaga e lua o le faia o auala taufaasese e limataitaiina ai le faatinoga o galuega a le Ofisa o Faiga Palota. I faamaumauga o le Faamasinoga o le aso 27 o le masina o Iuni, tausaga lenei 2025, na maua ai e le Ofisa o Faiga Palota gaoioiga faasolitulafono a Silia Lemi Sagote, ma ua faatulaga i le Faamasinoga le aso 17 ma le aso 18 o Setema tausaga nei 2025 e fofogaina ai mau o lenei mataupu. O le mataupu nei o lo o tuuaia ai Liu Feaualii ma Siose Fareni faapea Silia Lemi Sagote na ripotia i le Ofisa o Faiga Palota i le Matagaluega o Leoleo mo a latou suesuega ina ua maua o lo o taumafai i latou e faatino latou resitala i ni auala faasolitulafono. O le feiloaiga a le Taitai a le Malo Tausi, le Afioga Fiame Naomi Mataafa, ma le vasega o Tusitala, na saunoa ai Fiame e fai si maaleale o le mataupu ona o lo o aafia le Ofisa o Femalagaaiga po o le Samoa Immigration i le faia o tusifolau lea o lo o aafia ai lenei mataupu. O lo o tatala i latou uma nei i tua i aiaiga masani. I nisi o tatou tala mai le Matagaluega o Soifua Maloloina, e fa ni taavale van tai 15 nofoa ua foai atu e le Faalapotopotoga a le UNICEF e fesoasoani i le faatinoga o le galuega a fomai mo le faasopoliaina o le faatinoina o tui puipui e le gata mo le mamalu o le atunuu i faamai o lo o pepesi mai, ae faapea foi tui puipui mo le fanau. E ese mai lea foai o se fale na fausia mo le susunuina o lapisi i le falemai ua faatupeina lea e le Faletupe o le Lalolagi, le World Bank, atoa ai ma le faalapotopotoga po o le kamupani a le All Electrical, lea tusa ma le 600,000 le tau. na faatupega atoa lenei fale. E i ai foi se masini ua faapena ona faatulagaina mo le susunuina o le lapisi o le falemai, lea e tusa lona tau ma le 3.5 miliona. O nei vaega uma sa tatala aloaia i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, lea na saunoa i ai le Taitai o le Malo Tausi, le Afioga Fiame Naomi Mataafa i le saunoaga autu. O lea e avea ai au ma sui o le tatou Malo, ia aemaise o tagatanuu o Samoa, e momoli atu ai le agaga faafetai tele. Faafetai tele i a tatou paaga uma ua tofu sao ma togi maa i nei matatia taua ua tatou molimauina i le aso. I le tatou galulue faapaaga ai ma lo outou mamalu, ua le gata ina ia atagia ai lo tatou galulue faatasi mo le tuuina atu o auaunaga mo le soifua maloloina o tagata lautele, ae ua atagia ai lo tatou faanaunautaiga ina ia saogalemu ma taualoa le faatinoga o nei auaunaga, ina ia i ai se faamoemoe o si o tatou atunuu e malu ma manuia lo latou soifua maloloina i galuega ma auaunaga tatou te faatinoina. I nisi o tatou tala, ua faamaonia mai e le Minisita Tausi o le Matagaluega o Tupe, le Afioga Lautimuia Uelese Afoa Vaai, ua toe faafoi atu i totonu aseta a le Malo, po o taavale lea sa faaaogaina e le Fofoga Fetalai o le Maota le Susuga Papalii Lio Oloipola Taeu Masipau faapea le Sui Fofoga Fetalai, le Afioga Mulipola Auapaau Aloitafua. O se faaopoopoga lenei o le saunoaga a le Afioga Lautimuia. Lea ua maua mai le update o lea ua toe faafoi mai taavale. Lea ua toe faafoi mai i totonu o le Ofisa o le Fono e le Afioga i le Fofoga Fetalai faapea foi le Sui Fofoga Fetalai. E pei foi ona manino ai le folasaga a le Afioga i le Tamaitai Loia Sili. O le mea muamua ma le mea lea, e foliga mai lava i le amataga e pei e le i manino lelei vaega ia, aemaise lava la i le mea lea i le Sui Fofoga Fetalai. Ia aemaise foi la i le Afioga i le Fofoga Fetalai, aua o lea foi sa fesiligia foi le totogi faaauau pea o le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia lea ua manino, lea la ua faamanino lelei e le Afioga i le Loia Sili, ia ma lea la ua manino ai le mea lea. Lea foi sa manino le folasaga a le Afioga i le Tamaitai Loia Sili, ia le tulaga lava lea e le o i ai se agaga foi lea e laasia le tulaga o le faamalosia o le Tulafono. Ia ona o le tulaga lava lea o le faaaloalogia, ia aemaise lava ia e le gata i tulaga ia tulaga tofi taualoa faale-faavae, ia a o le faaaloalogia foi o ofisa ia, taualoa ia pei o le ofisa o le Fofoga o le Fono, ia ofisa o le Palemia, ofisa o Minisita, e oo lava i le Ofisa o le Ao o le Malo, faapea foi Sui Ao i tulaga ia. Ia a o lea la ua malamalama, ia lea foi la ua usitaia mai, o lea ua maua mai nei, o lea ua faafoia mai taavale. Ma le tatou tala mulimuli mai le itumalo faapalota o Vaimauga numera 4, ua teena e le sui faaolioli o le itumalo o Vaimauga 4, le Afioga Tonu'u Fuamoli Amituanai Misi, nisi o tala ua faasalalauina e nisi o sui o komiti o sui tauvā o lo o latou tauvā mo le tofi o le itumalo Vaimauga 4 e faapea ua tuuina atu e tuuina atu le lagolago i ia sui tauvā ona ua le mafai ona tauvā le Afioga Tonu'u i le faiga palota o loma nei. Saunoa Tonu'u e fia faamalamalama i le faafofogaaga a lou itumalo Vaimauga 4, uō ma aiga o lo o tumau pea lou tauvā i le tofi o le itumalo i le faiga palota i le aso 27 ma le 29 o le masina fou o Aokuso. O Vaimauga 4 e toafa ona sui tauvā, lea e aofia ai ma le tinā e toatasi o le susuga lea ia Tonu'u Fuamoli Misi Amituanai. E toafa ia alii o lo o faapena ona tauvā faatasi ma le susuga Tonu'u. E aofia ai ia le susuga ia Harry Jeffrey Schuster, o le sui o le Vaega Faaupufai a le SUP, o le Samoa United Party, le Afioga Faaolesa Katopau Enu'u, o le sui o le Vaega Faaupufai a le Samoa Labour Party, ia ma le Susuga Lima Graham Tiatia Laulelei, o le sui o le Vaega Faaupufai o le HRPP, ma le Susuga Vena Ivana Eli, o le sui tutoatasi. Saunoa Tonu'u o se tasi lenei o mataupu o lo o faapena ona laualuga ia te ia o le fia tuuina mai lea o sona finagalo e faamalamalama ai nisi o vaega e pei ona faasalalauina ai nisi o tala ua tuuaia sese ai lona le tauva lea mo le faiga palota. O le Susuga Tonu'u o se tasi sa tautua o se faiaoga i totonu o le atunuu faapea foi o ia sa faamoemoe pe lima taumatau ma faauluulu i ai le Ofisa o le Fono Faavae aemaise le poloketi o le miliona lea ua tele na faamanuiaina ai afioaga o lea itumalo faapea foi nisi o aoga ma ekalesia sa latou moomia le fesoasoani a le Susuga Tonu'u. Ua taualuga tatou pokalame o tatou update e pei ona masani ai, tatou feiloai i le aso muamua ua ne i galo le tatou live stream 734456 mo saofai, faaipoipoga, gata foi lea o tausala online o maliu ma so o se faamoemoe ma lau mai o lo o maua le faamama-avega. Soifua ma ia manuia.